mātou whainga taulanga I le nei, awhi le tua. Taulanga o le vi inga, taulanga o le whaaftai, taulanga o le whaamanu, taulanga o whaane ne ena I nā uwhi. A wai tatonu, lo rātou whaamoe mo mātou ne lotu. Sa e tui foe, te ina lo rātou soifua, o lo mātou ne ono. Leo whai ai o mātou la rua sifa e ni awhi. I le manuia, I lumonu, a e lo tuonu. I le whiwhia manuia mai la uwhiu. Ua sao mauni ai whaulau ni aso. A wasa tofu lau tangata ia me saangi ai o na saa I le ni aso. Ai o whai o e toi a maia ni a vloa. Mātou te lai tarai ai pui o lo manumanu. E mātou te whai tapo inga I la uwhiu I tai au. Ea mātou te vi ia, masama whaaftai ai lo rofo ma lo wāngare. A wai ui lawa o I mātou se whānau sala ma toi lalo I tēla I oru. A ua lea lea ma a ua la puni ti ai lo rofo ma lo wāngare nei ngā te mātou. Whaaftai le tua, la tau sino sa la le inga I te mātou. Whaaftai whai le tua I le ngā wanoa o mātou maua. E mātou te whātau rumina ai e se fulu aso tau sama I la uwhiu. Mātou te watu ai o mātou aina. Sisino lau aina, tele le tue lau te kāre sia. Ni whapeo na tupu maola, ina I tu maua mātou whatutua. A wau mātou te tonu le tua, lata mai lava laso te whio mai ai. Lata mai fo I teini o pupu o māma whaitara a whasanga I mana whanau le tua. A ia mātou tu watu lumo la o whio ina I whatu mawina. Ma whaalofu te reina lau kāre sia le ngate mātou le kāre sia I loke ni le tua. Au lau kāre sia le tene le lalaki. Le ne mātou tu malu I lau whio. Se o le aso te tala ai I pui le langa. Ai whaari mai lau whio. A watu mātou I le langi pare ai o e tāke neina. E siri atu nei lo le lalaki. E le aise ti ngā, le aise toi mata. E le aise toi opte e toi mawari. O na ole ole e whaawara. Ma lau whio. Fatasi me lau whio sau hino nivia. Fatasi whaina umo le ala mai ai ia. E whi au whakatoa ni ia whiafi. Ina I whapeo na ulu atu o la whito whina ngalo mo mātou lotu. Ina I tupu maura. Ma fua mania. Ni fua e whina ngalo I la whio. Tau samfo I le tua o I la tua la tu whaenga nei awhiafi. E mātou whaia lava mea uma. Ia I ua toa e vi inga I la whio. Whaaftai tene le tua I whaonga mai. Whaaftai I tau lama le whaia. O māna roi au whana. Whaaftai Yesu. Amen. Ma lo le se fu a mia
ma ngol fola o le nei foto asa fulu ma ma was o le tau sana happy new year pa bo wanto i le fa ngana ma le tau sana e fa mi an ko i le asa fa na o le tai o le fa ta lai ia fa si maniso ta o le Vanesia wa ia mai no to wasa so fu le so le ia mai la so popo il fatto qui no aso lo so le ia ti tanto ai manno le tua o fatto qui no le dias happy birthday ole autu ole fe au o ilunga ole tanto lo papa o le whaasa roto, le tu lea o fe au o le nei se fuaso e pe o na whiwhiria e taitaki o ngā luena lorami. O whaau tui nai ia le se fuaso o tau sanga le karisia lorami atoa. Whaasa roto. Ai o le aso whaare nei po le po whaa o atato o sanginga. O le au tu o le po le tu fatasia ma le loto maularo i le manatu o ke riso tato tato. Le tua mato le wharomo i le whiau whiwhiria mo le neko. Ia mato wharomo ma maro lama. I le uinga moni o lofi na malo mo tangata. I teini to whai o le soifua ma ko mato kai. Whaatonu oea ngā masai na i mato. Wharomo, mao mai. E oe lapa i a te mato. Me whina malo te riso o ia tu kua le lorami, e whio le lami. E whaasoa mo le mato, o mato taro e koe ara rusua ko Yesu. Amen. E pu ua le whi au kua tusia mo i tātou le whiawhiri nei, e mai. E pei o le whaautuina whaasa roto o le sigi. O e sai se tia. O le upu whaasa roto. E e le sigi e mungu mai whaasa roto mai lea. Awa e te whapea mai whaasa roto mai lea masara. Awa e tali mai, i le tali te rei maho fau e te tali mai ai. Ai o tātou uma e so e fua mo ora i o lama le. A whai o te tali i upu le whaasa o roto. O le sigi. Whaasa o roto la mai lea. E nia mai tāna. O ia nia o mori ama. A o ia nia o tusi sai sai. O le tali nā. O le sigi nai tau tātou awa. Whaasa o roto la mai lea. I le roma e tolu whai upo e luasu mo le tolu. O le mau e masa ne, e mai a. Pawhitai. A wā masala te nata umarapa maua. Maua le reo le vi inga mai le atua a. Le watani mai le tusu pa ia. E leo o i tā rafu e reo ai tā rafu. E whaasa o roto mai le marosi o le amsala. Whawhiwhea na whaasa o roto mai le tamata, mai le amsala. Ka mai le o tū o le pole nei. Tū whaatasia ma le roto maoraro i le manatu o ke riso. Tātou tana noa i si whai titi ale i le manatu o ke riso. I le manatu o ke riso. E tere mea ono sai se tia i tanata whiola. O umana tusi i tū la whona le atua, e liso aua. Ia e matua le sabati, e awa lo ta mamalo, tina awa te te tangata, awa te ulu, awa te moi. O umana lisi ngā. A le hana le winga, me mai. I le manatu o ke riso, mo le polo na whao whaitaunga o le sikuruasa. Me mai. Ia i ate o tau whoi, le rawa manatu sa ia ke riso Yesu.
whai o mailo tusi pa ia o na ni liu leo lo tusi i le Ioane o lona mata upu e vana. A whai o maua o na whai tau leo o le whai upu e tolu su manua. But yes, ia
chief le kami ke le ro mai fa ai ta ko Yesu le fatu ko le loto le ngata na fa lu ala la mo fa amu ie loto ma la lo fi ko to mo fi ko ba amu ie loto ma wa la tonte lo atu le tua ma pa ma ke ba ai te no ko le ti lo ko es ia ma e ai te tua ia ma no le tua na fia ma ai mo se ele ni fai ai mai ai loto ma e te ko ai te a o loto ma ia o e tana loa e te loto ma e te lo atu le tua no te wai ba o te fia ba ai te o le au tato le fia filme o le fina ngaro te mai e iate o tō whoka e la o natu sai a Kristo Yesu e o sia rana e kare sia i le loto mauraka e tāpena i koe marou aina tāpena a marou aina mo le langi mo le ola e whakapapu This group, they can't wait to come and sing. I haven't done my part. Tato o mai I le fatu o le autu o le 10 days of prayer. Sa ele manatu e Tainile whaiea tātou tau sanga o le a o whairo atu ia mana oma whakitoa e o le loto mawalamu e o na tāua loto e tāsi loto whiaru whami Era o toi whaakoko iai male mana tua le au whaila le au whaila uma o ia o tutoe. Ai ua o wangatu. O le awha asoora, o le awha pei o na tōu sirafia. O le a o le whaasa, o le a o le lau atu. A wā e ese lava le tangata ma le whaotunga o lana tataro. A o leo o lau atu, o le loto no walau, loto e tasi, loto whewhani mana tua lau whaina uma I po o tutoe. A tō whanau mai roa o tataro, mane pese whai uai le tataro I lou loto. O le whai ufo I ngā o tātou tataro. O le au maia se mau mai tono le awhionga le atua. Ai rei ki whātau minga le tātou I tataro. Le tataro lawa le tangata ia. Whawhai ni fie le tātou tau sana. I le loma e walu whai upu e lua se furu ma le ono e whapea upu o se whamaruskara le I au tataro. E whapea fo I le ananga o na feso soani mai I lātou pai mai. A wā tātou te rei loa mea tātou te ole atu ai mai tusa, ai pei tai o le anganga e whautua mo I tātou. Tātou wifo mati tātou. Tātou rawa ni te hata I e whaarau tātou tau sa I le kata pesi. Whaftai me rā tātou whawhanai tātou.
mātou tama o soifua I le lami. Lea ua e whaafonga I mana onga o lau whanau. Pei ole whaafetai o vi inga ai meise o mātou mana onga tai tōtasi. Whaamoli mole no mātou tama. Whaatasi ai ma le mātou whātoi senga. Whaamoli mole no mātou tama. Whaamāngano e whonga o lau whanau. Mātou ole atu nei me uma I lo suafa Yesu. Amen. Yes.